Allah akan selalu dilindungi, dilindungi dari sadhâjâ musibah, dilindungi dari sadhâjâ bâlâi. Bân malar moghâ kaulâ ajunan èpadhâddhi orèng sè bhunga è dhunnya, bhunga è akhèrat. Amin. Bâdâ ayat è dâlem Al-Qur'an, "Wasykuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun." Bersyukurlah kepada Allah jika memang kalian itu betul-betul beribadah. Kenapa Allah berfirman seperti itu? Id karena la tatimmul ibadatu illa bisyukri, ibadah itu tidak akan pernah sempurna bila mana tidak ditutup dengan bersyukur. Dhâddhi, ibadah bân bersyukur panèka bagaikan dua sisi mata uang yang tidak dapat dipisahkan. Torè kaulâ acarèta. Coba, nggak serah ucap. Kan rèng Jhâbâ kasuwèn mon ghi' sanèka, cordhek langsung. Ghustè Kanjeng Nabi nèka lambâ' pernah ètegghur bân Sayyidatina Aisyah. Kèng carana negghur nèka ta' padâ bân rèng kamma kan? Solo. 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 Jhâ' nèka, Solo. Tetangghâ bân Jogja, yâ. Jokowi, Jokowi. Bhidhâ-bhidhâ bân Jogja. Ayo, Solo, Klaten, ayo. Tapè negghur Sayyidatina Aisyah nèka ta' padâ bân rèng Solo, bân Solo. Rasulullah nèka dâpa' ka bâgi'na Sayyidatina Aisyah, kan rajin Rasulullah nèka bânnya', èghilir, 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 èghilir. Saat dâpa' ka bâgi'na Sayyidatina Aisyah, ternyata Nabi dalam keadaan sholat yang tidak pernah berhenti semalam suntuk. Ètegghur bân Sayyidatina Aisyah. Kèng negghur sanèka nè, sopan. "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Anapa ajunan mè' pas sampè' ibadah seberat ini? Padahal ajunan ka'dinto ampon èsapora dusana sè talèbât bân sè bhâkal dâteng. Bân pajhât Nabi Muhammad ta' pernah andi' dusa. Mon kaulâ bân sampèyan kan langghânan dusa. Napa polè mangkèn bâdâ smartphone, telpon pintar panèka. Abâ' mon sè nyama dusa ta' osa asarè, èyaterraghi. Bhender? Èyaterraghi isu, èyaterraghi bhâr-kabhâr, atokar lèbât HP, biyasa satèya. Andi' grup, atokar, atokar, kalowar, ghâbây grup anyar polè. Bhender? Biyasa, mon biyasa. Mangkana akses informasi ka'dinto cè' ghâmpang. Dhâddhi kabhâr è kantor langsung nyebar di mana-mana. Pon, kita lanjut. Ka'dinto para arè temmo ètegghur. Lah, ditegur itu Nabi justru tidak marah. Nabi itu memang tidak pernah marah. Nabi itu dijelaskan dalam hadis, "Wa yasbiru lil gharif alal jaffah fil mas'alah wal mukalamah." Nabi itu selalu sabar mon bâdâ orèng ta' tao abhânta, anya-tanya bhârâng sè bâk nèngèlènè rowa, èjâwâb sabbhâr bân Nabi. Karna pajhât orèng nèka ma' ta' osa ka Nabi, na. Jhâ' mangkèn kaulâ tamoy ghuru bervariasi, macem-macem, kompleks, lebur nè. Bâdâ sè ta' tao abhâsa. Abdhina terro ngonjhânga ajunan. Dhâddhi kaulâ, anu, ma' ajunan terro ngonjhâng abdhina, biyasa. Dhâddhi kaulâ soro ngonjhâng tamoy. Ri-bâri' nèka bâdâ sè mènta nyama. Nyamana ana'na ghi' buru lahèr. Pas ngoca', "Terro anyo'ona nyama pottrana ajunan sè ghi' buru lahèr." Kaulâ ghi' ta' andi' ana' polè. Ternyata sè ètos-kettosè ghânèka ghi' buru lahèr pas mènta nyamana ana'na. Èngghi, kadhâng èghi-èghiri. Polana ngonjhâng ta' bisa, pas ngoca', "Mè' pas ta' bisa jhâ' nèka nadhâr." Yâ usaha. Ghi' ghu-lagghu èghi-èghiri tamoy. Lambâ' Nabi Muhammad nèka, Pak, Bu, è masa nèka nè. Nèka Nabi nèka ngangghuy syal, nèka kan syal, nèka bânnè sorban, nèka syal. Nè, è masa nèka. Dâri ghâghirân ka Nabi Muhammad, pas ètajâ'. Arè bânnè rèng ghâghirân matèna. Nèka sampè' èbukka' sareng Nabi Muhammad ka'dinto loka. Sampè' alampet loka, mèra. Ten, Nabi tajâ'. Nabi Muhammad nèka pernah èracon bân rèng binè'. Sampè' Malaèkat Jibril aberri' kabhâr, "Empèyan nèka èracon ghânèka." "Sè ka'emma sè èracon, kassa'?" Èolok bân Nabi Muhammad, "Nèka kanto empèyan. Empèyan aracon ghulâ, ghi?" "Èngghi." "Ma' aracon empèyan? Jhâ' kèng ghun terro onènga sampèyan nèka aslina bhunten Nabi. Mon empèyan asli Nabi, ta' kèra matè, kan? Kèng mon palsu, empèyan matè. Kèng mon empèyan jhâ' di-odiyaghi. Enten ghulâ dhikir makè ta' èkoca' kèyaè tèbhâng èracon jârèya." Tapi Nabi ndak marah, loh. Ndak marah, ngampet. Mon bisa empèyan sanèka, oh, kèng malarat, loh. Malarat. Mon pegghel kan ngangsor empèyan. Malah dhâng-kadhâng pas ngoraè, ghân satèya. Atarètan bân engko' ghân satèya. Marè la. Ko' la tello kalè sè mon la sala. Nah, bâdâ kan? Apa nè bâdâ sala jâwâb jârèya bânnya'. Mon bânnya', ongghuwân la kan. Iki. Apa jawaban Nabi ketika ditegur seperti itu dengan istri tercinta? Nabi menjawab, "Afala akunu abdan syakura?" Apakah saya tidak akan menjadi hamba yang selalu bersyukur? Artinya, ibadah itu adalah wujud syukur kepada Allah. Pas ngoca', "Bânnè kewajiban." Iyâ, kewajiban, kèng wujud syukur. Wah, ta' nèng porop, nèng. Bhâdhânna sampèyan nèka bân ibadah ghulâ bân sampèyan nèka. Napa sè porop, Pak? Bâdâ orèng Solo panèka mon abhâjâng dhuhur sampè' satengnga jam, bâdâ? Apa mon bâdâ, ghuru, berarti campor ngèdhâ. Sambi jâgâi. Mon sampè' satengnga jam. Lo, jhâ' rèng tarawiyan bân witir 23 raka'at, 25 mennit marè. 23 raka'at, pa' raka'at, pas tello satengnga jam, kan berarti sambi ngèdhâ nèka. Nèka, otabâ kèng matè asojud pas ta' jâgâ polè. Nèka. Èporopa? Ta' bisa. Lambâ' Bani Isra'il abhâjâng panèka bâdâ sè 500 taon. Coba bayangkan. Ibadah 500 taon. Pas Allah nèka makon malaèkat, "Toron, Mat. Abentuk manossa." Arapa ma' èkabentuk manossa malaèkat nèka, Ju? Manossa nèka, malaèkat jâ' adâ'. Biar tang ngèdhing kabhâr jâ' mon malaèkat Jibril nèka omorra lanjhâng. Omor bârâmpa? Nabi Muhammad pernah dâ'-kandâ'ân bân malaèkat Jibril, ternyata omorra malaèkat Jibril ampon omor 4 miliar 900. Bârâmma, ma' bâdâ 4 miliar, ta'? Ayo, mara, mara. Nah, kok bisa ngocor-ngocor apa? Pas buka HP marè bito. Bito, marè bito. Sanèka. "Kam umruka ya Jibril?" Ajunan omor sanapa, malaèkat Jibril? "Ma adri kam umri, ya Rasulullah." Abdhina ta' onèng jâ' omor sanapa. "Illa anni qad ra'aitu najman thala'a ba'da sab'ina alfa sana marratan." Abdhina ka'dinto ampon kajâpo, saya ulang, pernah ngataowè bintang tèra' mancorong kalowar bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan. Bârâmpa? 70.000 taon kalowar sakalèyan. Bân abdhina ampon kajâpo 70.000 kalè. Ayo, bito. 70.000 kalè 70.000. Bito. Kalè, kalè, kalè. Tong mon jâ' nèng HP-na jârèya. Ta' buso'. Ta' buso'. Ama ta' buso', ah. Jâ' tang di' bisa. Empa' 900, 4 miliar 900. Sampè' mangkèn malaèkat Jibril ghi' ta' sèdhâ. Kèng anapa ma' ta' sèdhâ para malaèkat? Mon pas sèdhâ nemmowè kobhurân ka'emma. Lèmbâng ghânèka bânnya', bân-sabbhân lèmbâng ghânèka mon ètopowaghi ka bhumè topo. Sèttonga topo. È dimma sè èkobhurraghi? Bâdâ malaèkat panèka tokang cabut nyabâ, panèka nè'-kènè', can, matè kèsèt. Dhâddhi mon matè'an orèng, sret, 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 dâpa'. Kèng makè nè'-kènè', jhâ' sakèng aèng tasè' sè bâdâ è bhumè, ghâruwa pas èsèlèn ka sèra, ka cèthagghâ malaèkat panèka, ghi' kabuwâ. Dinah jhâ' pèkkèr, yu. Mabuk, Bang. Pernah tatemmo jhughân Nabi Muhammad è bâkto Isra Mi'raj, tatemmo è bâkto Isra Mi'raj, tapangghi bân malaèkat sè ka'dimma andi' tanang 1000, bân sabbhân tanang andi' ghârighi' 1000. 1000 kalè 1000 ta' adâ 1 juta ghârighi'. È dimma nemmo kobhurân? Hah? Dhâddhi ka'dinto para rabu èpabentuk manossa. Pas pakon tanya sanèka, "Wa', bâdâ rèng ibadah, ro, 500 taon tanya'aghi. Bâ' bisa maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ ibadahna jârèya?" Dhân kaulâ nèka malaèkat kèng ongghu nèka, kèng èutus ka sampèyan. Napa, Cang? Sampèyan nèka ibadah 500 taon, pon. Wah, èngghi. Bâ' maso'a sowarghâ, yâ, ta' pas ngoca', yâ. Apa pon kaulâ sè ibadah 500 taon ta' maso' sowarghâ, ta' kèng pas lopot, yâ. Ternyata pas dhâbuna Allah ka malaèkat, "Kabâlâ ka orèng jârèya, yâ. Matana sè yèr-lèyèrran duwâ'ân rowa ta' nèng korop ibadah 500 taon." Arè. Sè duwâ' nèka nè'mat rajâna mata sè duwâ' panèka ta' nèng korop ibadah 500 taon. Laèn tana, laèn èno, laèn colo', laèn ghellungan, laèn tabu'. Pas èkorop ibadah sè ghun hoso' ta' hoso'. Adhu, jhâ' rèng binè' mon abhâjâng, ana'na nangès ambu. Hah? Paghi' abhâjâng, paghi' budina, paghi' èghindhungè. È dimma sè hoso' amalarat. Ta' iyâ, yâ? Pas sè lakè' pas ngoca' tako' èghighir bân sè lakè', "Kopi tello'. Kopi tello', abhâjâng èsot-sot, ro." Sala matoros, napa? Tako' èghighir sè lakè'. Nèka sè èkorop ibadah kaulâ bân sampèyan. Ta' bisa. Kènè' ghâllu. Berarti kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu ibadah semata-mata kèng asokkor ka Allah. Mangkèn panèka, Pak Zahdi panèka kèng asokkor ka Allah. Kèng biyasa mon lebur asokkor aghâ' panèka, insyaallah bhâkal bâdâ kasalameddhân dhâri ajunan Allah. Karena kalabân asokkor pastè asadhâka. Napa wa' ghun ngoca' alhamdulillah malolo? Alhamdulillah. Ollè pèssè, alhamdulillah. Sadhâka ta' toman sadhâka. Sala sadhâka ta' toman sadhâka, dhunnyana ta' kèra barokah. Sè bâdâ napa justru akan kotor, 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 kotor. Bilâ ampon kotor, bhâkal marèya ka sè andi' dhunnya. Mangkana kaulâ bân sampèyan bâ èwâjibhâghi az-zakat, shadaqah mafrudhah. Pas jhughân kaulâ bân sampèyan èpakon sadhâka tatawwu'ah, sadhâka sunnat, semampunya. Jhâ' bâghi kabbhi, karna kaulâ yakin sampèyan ta' bisa bân kaulâ. Bânnè kaulâ sampèyan mon, bâghi kaulâ ta' bisa kèya. Sampèyan mon andi' pèssè, bâghi kabbhi, bisa? Ta' bisa. Mon sampèyan bisa, hebat. Berarti bâ' nyampor malaèkat sampèyan. Mon pas sampèyan bisa. Kèng bâ' bâdâ ommat Nabi Muhammad bisa. Bisa. Sayyidina Abu Bakar bisa. Mon asadhâka langsung bâghi kabbhi. Bânnè ghun Sayyidina Abu Bakar mon Kè Hasan seppo Genggong Karaksaan. Nèka para rabu mon malem ghi' bâdâ pèssè, pakalowar kabbhi, èsadhâkaaghi. Bilâ la tadâ', buru sarè. Sèngghâ bân malem èrabuwi Kanjeng Nabi. Pernah sakalèyan èrabuwi Kanjeng Nabi, ternyata ponapa? Ternyata nyai tasarè bâdâ rèng ngatorè obâng pas ta' dhuli bâghi ka orèng laèn. Nabi ta' maso'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sè ta' èrabuwi Nabi sampè' mangkèn, karna sèmpenna bânnya' ghâllu. Saldo. Allah. Ya, Nabi Muhammad ta' osa tanya'aghi, Bu. Abhâjâng pernah ta' sambung. Dhâddhi, mangkèn Nabi Muhammad pernah ta' sambung. Mon kaulâ bân sampèyan ngoca' sambung, kaulâ lècèk. Ta' bisa, jâ. Mon sebbhut ta' sambung, iyâ, jâ. Mangkèn sè apidato, padâ. Padâ, mon lesso-lesso, padâ iyâ, mangkèn bhâjâng. Betul? Iyâ. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Sampèyan mon bisa nèro, ya, torè. Mon ta' bisa, ampon. Kèng ghulâ yakin, ta' kèra bisa. Nabi Muhammad nèka mon kalowar, kalowar dâri empo', ampon ta' obâng, ta' bângal palèman kecuali pèssèna marè bâgi ka orèng kabbhi. Bisa? Abhâjâng pernah ta' sambung. Sampè' para rabu sahabat curiga, "Apa ini ada wahyu, ya? Kok sampai ini, kok cepat sholatnya?" Tao-tao marè sholat, Nabi Muhammad maso' ka kamar. Sana maso' ka kamar, ternyata Nabi Muhammad abhâkta tong-potong emmas. Ghel-togel emmas. Ini loh yang membuat saya tidak nyambung, tidak khusyuk. Ini saya kasihkan. Dhâddhi napa sè ta' bisa mahoso' ka Kanjeng Nabi, bâi bâgi orèng. Dhâddhi, kemudian umpama Pak Azhari, Allahu Akbar, paèngan ka mobil, bâgi ka orèng. Insyaallah, insyaallah. Ada apa? Kèng mon la Pak Azhari ampon la bâdâ andi' tingkatan nga' nèka dhuli kabâlâ ka ghulâ. Èkonèng ta' bâdâ. Ghulâ bân sampèyan ta' osa ghi-tèngghi la, ana' jar-wajar, bhidhâ iyâ, Bu? Makè terro sowarghâ jhâ' pas bâgi kabbhi, tako' pas pèsowan, yu. Sènga' dâjâ nèka bâdâ masjid nèka è Soto. Dâjâ è lao' è Soto, otabâ è Gasol, masjid kaum, sapa oge, sapa oge. Pas sampèyan emmas èbâgi kabbhi, srèt. Èbâgi ka Kè Jâ'i. Nèka Kè Jâ'i, Kè Jâ'i. Kan sampèyan pon kabbhi, nèka kaangghuy bangunan masjid nèka. Udah cetak di polè nèka pon. Molè lir-liran. Aduh. Ma' èbâgi ka. Pas engko' ngangghuy apa tellas. Ollèna ècèng-pèncèng patè korang ajhâr Musleh rowa. Ta' la paham rèya kan, ko'. Kèng dina jhâ' terros sampèyan. Sampèyan mon cerrè', dhâddhi kok berarti asli manossa, ndak camporna sakalè. Karena mon manossa nèka adâ' sè lambâ' cerrè', kan? Berarti mon ghi' anyama manossa cerrè', kan? Makè sè neggu' mè' padâ cerrè'. Ya, adâ' sè tongghâl, la. Padâ ta' kennal sè acaramah bân sè ngèdingngaghi. Arapa sè dhâkar ma' cè' rajâna ghânjhârânna? Polana marè aperrang bân napsona. Apa nèka para rabu mungkin jhâ' ta' ongghu ka Kanjeng Nabi. Mon ta' kèng abâ' kèng terro berjuanga, mon ta' kèng abâ' terro maslametna. Arapa ma' ghi' war-makarwar jhâ' rèng sè dâlem ujan Madinah wal. Sudah ta' nemmo acara apa sehari. Èngghi napa bhunten? Èngghi, marè aperrang bân napsona pon, marè aperrang. Iyâ kan, alhamdulillah, mon sampèyan rampong, ta' keressa jâ. Ta' keressa. Arapa? Perasaan memang merubah keadaan. Orèng nèka mon parappa'na bhunga, èlang kabbhi makè lesso, bhender? Bâ ghulâ nèka lesso. Ghulâ mangkèn nèka pindahan keenam kalinya, pètto kalè marè dâri dâjâna nèka, RJ. Ghulâ molaè RJ nèka marè ghulâ nomer pètto'. Ghulâ molaè ghellâ' ghulâ pètto' mangkèn. Lha dina jhâ' tao sabu, jhâ' engko' sè alako. Bân jhâ' ro'-noro' sè alako engko'. Apa ta' kèra hoso? Apa ta' hoso? Jhâ' iyâ engko' abhânta ta' konyèlakto. Justru sè ngèdingngaghi ngalèna'a. Nah, jadi apa? Engko' sè sala lagi. Teppa' ghârèng pan-apan. Iyâ, dhâddhi, ta' macam engko', lesso ta' lesso, ta' lesso. Ma' bân ros-ngoros engko', Bu. Ko' bânnè binèna, bânnè lakèna, bânnè ana'na, bânnè apa, la neng-neng ra. Èdingngaghi ko' apidato la èdingngaghi. Ko' lesso ta' hoso, ko' apa kabbhi. Aduh, jhâ' mon muslimatan. Iyâ, ko'. Bang, lanjut lagi. Arè, ko' ma' ta' lesso, ko' ma' ta' lesso. Jhâ' anu katorè rèng lampu, ko'. Wah. Dhâddhi, torè palebur parsalamedhân. Ghulâ segghut ngoca' sanèka, Bu. Kèng ghulâ survei membuktikan. Dhâddhi, ente ghulâ dhika. Sè cè' ketatna protokol kesehatan è Jhâbâ. Ghulâ mon ngèssè pangajiân ka Banyuwangi, Jember, Bondowoso, Situbondo, kan Ma'andur, Pasuruan. Mangkèn nèka protokol kesehatan. È Madhurâ padâ saka. Physical distancing, Pak. La pahapet rampet. Bhender? Sè ngangghuy masker nèng bârâmpa? Wah, bâdâ ngangghuy sabâ' è lè'èr. Adi nyawa dan jaya. Aduh, lagi lo, ghulâ mator ka sampèyan. Dingngaghi, dingngaghi. Mon faktor sè ècapo' sè palèng bânnya' nèka rèng kamma? Madhurâ. Karna Madhurâ jhât kal-cengkal. Bhender ghi? Ghulâ ta' bânta sampèyan, jhâ' angko ta' maskeran. Iyâ, jhâ'. Èngghi? Èngghi. Ghellâ' bâdâ è Tèmor Joko, nyo. Mabâdâ acara walimahan ghulâ saja. Ternyata bisana dâri Alas Purwo, Banyuwangi Selatan. Wuh, ghun maso' amaskeran. Rèng Blumbungan padâ ta' maskeran, alè torè. Ghulâ sè sambutan ghulâ ngoca', "Ngapunten, Pak," kopi ghulâ. "Ngapunten, Pak. Di sini Madura memang nggak pernah pakai masker, kopi ghulâ." Ndak lagi buka gentong-gentong. Ini dia Madura dilawan. Dan Madura janda iyâ rowa. Apa jâ' èdhândhâ 250 èbu wani ngarè' lancor, èsambingè pagghun bâ' è lè'èr. Pangoca', "Lo, kok ndak bawa masker?" Apa rè apa, Pak? Apa ini dah iyâ carana jadi sama ada di taring pun ngeri ngalle, Pak. Jâ' lereng Madura bâlâna. Mon bâdâ tolèsan dilarang kencing di sini, ngerset, ngerset. Pangoca', "Loh, ma' aku mikir ta' ollè." Bisa ta' ollè di sini. Engko' kencing di sana. Arè rèng Madhurâ tao. Sènga' ta' messa', bân. Masalah, iyâ, mara. Narong ngèdingngaghi kèya makè rèng dâpor, yâ. Aduh, ya Allah. Marè mon bâdâ rèng maso' sowarghâ, maso' kandhâng. Jadi, saya repot. Yâ, kan, ini kan. Leres, ora. Terus, ya, terus. Terus. Kèng napa masalah, Mat? Oh, Pak. Kana', yuk, kana', yuk. Bang, kana', kana', yuk. Kana', Bu, kana', Bu. Ya Allah. Alhamdulillah. Ah, thank you. Takaltèya pas apa sembala. Mula lèbât oro è kompor. Ya, ghellâ' pagghun dhâddhi embang, iyâ, pon, pon. Oh, lanjut, ghi. Kenapa ma' salamet? Rèng Madhurâ lebur salametan. Ghulâ ghi' ta' toman nemmonè orèng lebur salametan padâ rèng Madhurâ. Tadâ', ghulâ nè rèng Jember ghi' ta' toman nemmonè ghulâ pangajiân perrek padâ bân Madhurâ nèka. Apa sè ta' ètangghâna pangajiân bân Madhurâ? Mon ghun mantènan biyasa, molodhân biyasa, tasakkuran, aduh. Nyo'bul polè. Tasakkuran biyasa. Mon rèng Madhurâ la biyasa, kagak pangajiân. Empèyan toman nemmonè, ghulâ ghi' toman nemmonè. Buru duwâ kalè ko' molè odi'. Apa? Ngebbor aèng, polana kalowar aèng, nangghâ' pangajiân. Dhâddhi, apa bâdâ mon bânnè Madhurâ? Adâ' ghulâ makè acaramah, adâ' rèpot sè nyarèya bahan. È dimma ko' nemmo hadis ngebbor rèya? Adâ', malarat, Bun. Èpandhâr rè bârâ' ro, èghâlis ro. Èpandhâr polana aèng apayao, accèn, pas ngebbor neng èghâlis, polana sukses, pahala adâ'. Jhâ' jhân pakalèbunna. Kor sukses rè, monjhângaghi Muslim. Jhân kalèbun, kalèbun mana? Monjhângaghi Muslim. Pas ta' tèlè ngonjhâng, pas matè. Sèngko' ta' nolak ngarao. Anggur polè. Pangoca', pangoca'. Iyâ, kok ngonjhângaghi Muslim hukum. Pas kalowar. Tadâ' sè matè, pas noro' kalowar kèya. Antar ka roma, ghedhok-ghedhok hiburan. Apa, Pak Pur? Ngonjhânga pangajiân, Pur, kè. Bilâ? Sabisana. Anapa? Aburan ghulâ sukses. Wah, lu, Pak Pur, nyarèyaghi nyama laèn bhâi, Pak Pur. Tasakkuran ngebbor aèng, jadi kota atau nemmonè, jhâ', Pur. Engko' ta' nemmo hadis sè jârèya, pon apa sè kacaca kok dâggi' ta' nemmo. È kampong mon ta' bâdâ, mon ta' è Madhurâ. Dhu kadhi ghulâ, Saronggi Sumenep sè nèka kèya. Ngebbhur aèng nèka kalowar jhâlur. Mon laèn tadâ', karna lebur salametan, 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 alhamdulillah terros mangkèn pas salamet. Mangkana sampèyan dhâr terros salamet. Amin. Sedekah nèka daf'il bala, kaangghuy nolak bala. Dhâddhi ca'èpon, yo, èdingngaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Kan, taè kaulâ jhâ' aghellâ'. Kaulâ bân sampèyan nèka mon ghulâ bâdâ duwâ' malaèkat ngantos. Laèn Raqib Atid rowa. Pajhât duwâ' sè kembhâr nè, Raqib Atid, Mungkar Nakir. Kèng bân rèng Madhurâ, wah, ya Allah, napa? Bân Nakiron. Dhâddhi nemmo bân Nakiron. Ènga', Raqib Atid. Bâdâ duwâ' malaèkat kan mon sampèyan ghulâ makalowar pèssè, gas, makalowar pèssè, èkasadhâka. Èngghi? Malaèkat nèka pas ngoca', adu'a. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berilah ganti kepada orang yang memberikan nafkah. Dhâddhi mon rèng asadhâka langsung èdu'aaghi bhâghus. Mon saarè ta' du'a, ta' asadhâka sakalè, malaèkat tong napa du'a? Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, parosakaghi dhunnyana ka orèng nèka ta' asadhâka saarè, saarè. Ngètèk la, ya. Alah, bârâmma rèya. Padahal mon bâdâ pangemmès, mah mon orèng bâdâ ada orèng kan. Padahal pangemmès ro semata-mata kèng terro masalamet ka sampèyan. Kèng bi' empiyan ka bâdâ ada orèng. Ta' langkong dâ' orèngnga. Pangemmès apa ngoca' rèya orèng apa dhâddhi? Allah, dâri sakèng cerrè'na ghi, Bu. Ya, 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 ya. Pangoca', ghulâ ta' andi', bânnè ta' andi', jhâ' cèk-lècèk, kèng ta' nemmo pèssè, kè. Iyâ, bhender. Ta' nemmo pèssè, ini lemari kabelli ka pasar. Iyâ, bellè tahu makè. Bellè tahu. Yâ, jhâ' jhâ' tako' mè' kasta, jhâ' bâgi kabbhi, tako' ta' ngèdhâ tèdung. Noro' konsep Al-Qur'an bhâi. Bârâmma konsep Al-Qur'an? Ayo. Ngangghuy mimma, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sebagian yang Aku rizkikan itu nafkahkan untuk orang lain. Sebagian. Jhâ' bâgi kabbhi. Embiyan mon andi' 1 juta bâgi 100 èbu. Tagel. Tagel. Non sè nomor kosong. 1 juta bâgi 10 bhâi malarat. Malarat. Mon 1 juta bâgi 1000, so akal. Yo, dhu jhâ' sèmbu. Jhâ' ghân-ghâmbhâr bhâi kok nako'è. Bâgi pahlawan mon sokotan neggu' peddhâng ka dâruwa. Oh, mon atosan kan lai-lai mèra. Lebur berarti. Wih, gina? Ngghi. Mangkana kaulâ bâdâ sè patoro' ka sampèyan, di samping kaulâ bân sampèyan ampon nèro nèng panèka, daf'il bala, orèng Madhurâ la salamet kabbhi, jhâ' kaloppaè, dzikirna kaulâ bân sampèyan mangkèn ditingkatkan. Mangkèn nèka, nèka. Pamekasan ta' toman banjir, rata, Pak. Jhâ' ghi-ghi ka Allah, jhâ'. La, ghunong sè èbèngo kabbhi, la. Para ghundhulâ. Kan bâ toron aè. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Tampak kerusakan di darat dan di laut utang gara-gara pekerjaan manusia sendiri. Bener? Lako nèka mon ètoron, soron menjadi sampang kedua. Ta' lakona aja. Pas ngoca', "Sampèyan ghi mostè nyaman polana dataran tinggi ta' kèra banjir." Iyâ, mon banjir, mon angèn, ta' engko' ècapo' kadhâ'. Jangan pernah merasa aman terhadap azab Allah. Karena Allah kalau mon kadhung mengazab, ghi' ta' mèkkèrè sapa bhâi. Makè sè ngèt-nengngèt rèng jhubâ', mon kadhung musibah èpatoron, pagghun makè sè bhâghus pagghun ècapo', bhender? Samangkèn nèka Covid-19 nèka bânnè salana sampèyan, lho, Bu. Bânnè salana rèng Islam sè ghus-bhâghus, yâ. Salana sapa? Salana manossa-manossa yang sering berbuat zina. Sampè' èpatoron musibah aghâ' mangkèn panèka. Sampè' èpatoron musibah aghâ' mangkèn nèka. Apa yang terjadi? Sè bhâghus ècapo', sè jhubâ' dhibâ bâkto. Ta' mèlo nangkana, mèlo ghântana. Nabi Musa kan marè atanya nambâ. Ajunan mon andi' musibah, ma' èparata, ya Allah. Jhâ' rèng sè ngangghuy ghuru orèng jhubâ'. Ma' èparata sareng ajunan. Anapa sè jhubâ' bhâi bherri' musibah sè bhâghus ampon? Oh iyâ. Ayo patèdung Nabi Musa, pas bâdâ rombongan bilis è lambâ'. Bânnya' bilis, pas ngèkè'. Kak, ngèkè', jâgâ, Pak. Sandhâ jâgâ. Èperdit bân Nabi Musa. Rèsanè cara apa? Dulu, dulu, dulu. Arapa ma' jâgâ? Iki bilis abdhi. Dâ' mana bilis, ya? Patè, mana abdhi? Lah, ma' patè kabbhi, napa sè ngèkè'? Lu makèr-mèkkèrna. Sè pentèng bilis ngèkè' ma' pedhârâs kabbhi, mana abdhi? Jhâ' rèng noro' rombong nè, wah. Ya, bâdâ, bâdâ, engko' pas kèr-pèkkèrna rowa sè bhâghus, sè bhâghus. Mangkana mon kadhung ècapo' musibah, adâ' musibah nè andi' tata krama, Bu, adâ'. Dhâggi' pas bâdâ bânjir, pas ngoca', "Lah, Ustad, rè." Napa sè nèka? Torè, dzikir ditingkatkan, pabânnya' maos shalawat. Shalawat napa? Shalawat napa jhâ' sampèyan sè apal? Shalawat terserah, kèng tadâ' shalawat terserah. Nyarè mèlè sala sèttongnga, jhâ' la sallallahu ala Muhammad, ya torè. Jhâ' la Allahumma sholli ala Muhammad, ya torè. Jhâ' la shalawat nariyah, ya torè. Bi' napa, Mas? Shalawat napa bhâi? Ya torè. Insyaallah mon lebur maca shalawat, insyaallah salamet. Amin. Ghulâ saghun ngoca' neng è pangajiân-pangajiân, mon orèng lebur maca shalawat nèka maso' sowarghâ nambâ ghâmpang. Anapa? Andi' rèng dâlem. Sèrè rèng dâlemma? Nabi Muhammad. Padâ bân orèng Pamekasan namen bhâko, pluralitas bhâko jhubâ'. Can orèng ghudhâng èkoca' nyabâ, sala nyabâ pas ngis. Bilâ pamaso' ka ghudhâng, mon terro maso' ka ghudhâng, mosa andi' tokang soter rèng dâlem. Mon andi' tokang soter rèng dâlem, makè lèbât jhubâ' maso', ampon lèbât budi. Ayo koca', ayo pamaso'. Jhâ' lèbât jhubâ', tang kanca, kita ngawak. Iyâ. Dhâddhi sampèyan mon lebur maca shalawat, ghun aku ètanya'aghi bân malaèkat. Dâ' marèng soro rè, maso' sowarghâ. Sapa nyoro? Nabi Muhammad. Kita ngawak mon iyâ. Iyâ. Dan sini ngawak, amin. Amin. Iki ngamin mènor ta' cokop. Palebur maca shalawat. Mon bisa sanapa, Ki Musleh? Sampèyan mon ta' bisa, 300 saarè samalem. Mon, aduh, udah 300, aduh. Ngana sapandhâ, Bu, sallallahu ala Muhammad. Otabâ Allahumma sholli ala Muhammad. Berapa kali, Yu? 300. 300. Mon terro cè' salamet, sampèyan 1000. Mon èbâca 1000 bân sampèyan, ta' osa toju' jâ, Yu. Sambi nyongngo' sinetron Suara Hati Istri, ro. Siap. Hui. Malè tamburuan mon lo kenakèna. Arowa sè maseddiyan ka rèng kakè. Engko' segghut ègigiri ghârâ-ghârâ jiyâ. Enjâ' engko' ya, engko' arep manjhu-tonjhu dâteng dâri pangajiân, ma' mangkana, Ka'. Apa sakè'? Mon orèng andi' pèssè, abinè apa nè? Ghulâ ngoca' ghulâ, engko' sala apa? Ya, kok kita mandi kan? Enten ghulâ bâdâ. Jhâ' dâ' iyâ rèng binè. Rèng binè nèka mon ghun masalah ngoronyo, siap. Anèka bânnè pas sehat kabbhi, laèn, wah. Èjhâk-ajhâk, samènas pèrèngnges kèng èjhâk-ajhâk. Sampèyan lesso, mon ghun kèng èjhâk-ajhâk. Sampèyan soro ra-kora, makè nyo'-nyo' kabbhi, pagghun ra-kora. Èsoro sa-sessa sampèyan, makè nyo'-nyo' kabbhi, pagghun sa-sessa. Èsoro atana', makè pèrèngnges, pagghun atana'. Sè ta' bisa sampèyan ngampet ghun sèttong. Apa? Tamburuan. Urusan tamburuan, leddhu, Pak. Leddhu, Pak. Madu mon ghun nyo'-nyo' apa, oh, ta' leddhu, jadi mon tamburuan, oh, musibah. Musibah. Arapa? Kacana bellâ. Kacana bellâ. Mon la kaca bellâ panèka makè sambhungnga polè, pas ghun bengngis-bengngis. Mangkana rèng lakè' andi' kabhâghusân 30 taon, pas andi' kasala'an sèttong, nèka sè 30 taon bhâkal èlang ghârâ-ghârâ sèttong kasala'an. Iyâ, la kadhi rèng binè, yo. Sapa sè adâ' orèng? Bânnè Muslim. Pasèra? Nabi Muhammad. Rèng binè bânnya' maso' naraka ghârâ-ghârâ ghun duwâ'. Tuksirul lakna, segghut abhânjuwâ. Mon pegghel ka orèng, ngaranya. Ayo, punya mana, Mbak? Kan mangkana mon soro nyapa, mon bârâmpa ta' nyapa, makè la 3 taon soro nyapa, ta' nyapa jâ. Ta' nyapa, Bos? Jâ, iyâ. Kaonèngan. Semprot dhidhit, no. Oke, ghân bilâ kok ta' nyapa. Bânnè ghuna apa ta' nyapa? Makè ana'na soro ta' nyapa kèya. Bhender? Iyâ, kok. Survei membuktikan. Polè napa sè bânnya' rèng binè' sampun maso' naraka nèka? Ya, apa? Wa takfurnal ashir, sulit berterima kasih kepada suami. Bâdâ sampèyan mon bâlânjhâ ngoca' sakalangkong, bâdâ. Alhamdulillah. Padâ bân tang binè. Tatongghâ. Anyaan bahasa ma Indonesia, Madhurâ di Indonesia kan. Oh, ini, Pak. Tidak ada yang mana satu. Ada sè kemma sèttongan, padâ-padâ kabbhi. Oh, mon sè tao dalil, Pak, ngoca', "La syukra ala wajib." Tidak usah berterima kasih kalau itu barang wajib. Belanja itu wajib, tidak usah diterima kasihi. Oh, madâ iyâ. Arapa makè ngoca' sakalangkong? Kajhân popo sè lakè', mon andi' aku nyebâghi ka. Sènga' mon rèng lakè' mon kadhung cerrè', yu, ta' nèng ètemmo kennengnganna jâ, yu. Bâdâ rèng lakè' nè andi' berangkas ka sabâ, noro' ka kantor, noro'. Apa? Lebbâr dâlem, ro. Pèssè bhâi coba lebbâr dâlem. Pangoca' sè binè' dâri sessa'an lebbâr. Dikira-kira gendeng apa jâ' rèng lebbâr bânnè ghundhing sèttong. Sessa' yâ, dek lebbâr sèttong. Pokokna sampèyan jâ' nèka sè lakè', tako' bi' sè lakè', pas terro cerrè' kèya. Sampèyan mon lambâ' ka sè lakè', sè lakè' ta' osa pènta, pagghun lambâ' ka sampèyan. Demikian. Ayo, mulai. Lanjut, lanjut. Setengah sanga, Korea. Ya, wala, Allah, al, al, Allah. Ya. Malam, malam. Abâssaghi ka sampèyan, ta' tèghâ muwana pon. Makè abhulâ sampè' Ada, ada, iya. Voltasena la kènè'. Watt karè 5 watt, watt, ta' bisa. Daripada salamet dâ' kabbhi. Daripada lanjhâng omor. Ghulâ ghi' buru sè ka lao', sampèyan bâdâ maghrib, dâ' dâpa' ka kantor. Èngghi, bhender? Iyâ, kok. Dhâddhi bâdâ maghrib mangkèn satengnga sanga, mon mangkèn cè' pernah, rè jhâ' pas nginep dinna' payu pon. Ini sari paling sari. Oh, teka nèka saporana nèka kabbhi, ghi? Dhâddhi padâ tapangghi ghulâ. Dhâddhi padâ lanjhâng omor, yu. Sampèyan dhâddhi palèng lancar rejhekkèna salamet. Tong-potong dhâddhi rèng molja. Demikian yang bisa saya sampaikan, langsung doa, ghi. Ayo, ayo. Torè, sè muncul sukunya dipelkut sementara. Iyâ, mana orèng adu'a pajhât muncul, yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik.